Zer esango dugu, zorionak, 10 urte bete dozuez, da izen daitezela, beste 10 edo beste 30 edo gehiago. Nik uste dut albiste hona dela Durangarrontzat eta Euskal Zaleontzat Anbotok 10 urte betetzie eta aurrera egitea, hemen deko zuen injerragaz, ez? Hoxe da apur bat gure mesue. Nik egile esan Anbotona zer esan, aldizkari bakarra, aztekari bakarra, euskeraz bialtzen dana etxietara, beste aldizkariak, zoritxarrez horino euskeraz bakarrik ez di bialtzen, inkluso erderaz bialtzen di bakarrik, orduen ni Euskal Zalena zen aldetik oso posik, eta animo eta jarraikitzu ezuen lanak egin, benetan lan majo itozuela eta lan oso politia. Pues encantada de estar en la pista del 10º aniversario del semanal Anboto, que me parece para Durango una parte de nuestras vidas, que todas las semanas nos llega al buzón los viernes y que nos informa de las noticias más cercanas. La verdad es que es hay que celebrar estos momentos, ¿no? Porque al final Anboto, el periódico que tenemos en euskera, totalmente en euskera, y que desde Arablar siempre hemos estado apoyando a Anboto y participando desde el inicio y enviando columnas, enviando noticias, lo que sea. Bueno, la verdad es que hay que celebrar esto, hay que estar aquí en estas cosillas y apoyando a los medios locales y más aún si es como Anboto en euskera. Sí, desde el Partido Popular de Durango, la enhorabuena a Anboto porque no es malo, 10 años es un tiempo más que considerable para haber mantenido esta publicación que esperemos que dure muchos más. Éxito y suerte. Uste dute ospatzeko edala, Durangarro zorioneko gaiela, berbaron eskutik, Anboto aldizkarien eskutik eta berbalagunen eskutik eta olako ekintzekin, pizkatia gure Durango pizkate euskalduntzen dugun eta jatortzen dugun. Argazki ziren 10 urteko eukin jot aldatzeko sasoi da, betzat bide luzie da, zorizona zuei da zoriontzueku bertan parte alizenduleko denbora luze honetan. Gauza erra da horrelako ekitalik egitea, horrek esan nahi du Anboto aurrera doala eta zorionak denei eta berbeste 10 urte betetzen ditugu zen. Can't you see that it's just raining? There ain't no need to go outside. But baby, you hardly even notice when I try to show you the song is meant to keep you from doing what you're supposed to. Waking up too early, maybe we could sleep. Make you banana pancakes, pretend like it's the weekend now. We could pretend it all the time, yeah. And can't you see that it's just raining? There ain't no need to go outside. But just maybe like a ukulele, mama made a baby. Really don't mind the practice, cause you're my little lady. Lady, lady, love me, cause I love to lay you lazy. We could close the curtains, pretend like there's no world outside. Then we could pretend it all the time, no. And can't you see that it's just raining? There ain't no need to go outside. Ain't no need, ain't no need. Can't you see? Rain all day and I don't mind. But the telephone's singing, ringing, it's too early, don't pick it up. We don't need to, we got everything we need right here, and everything we need is enough. Just so easy when the whole world fits inside of your arms. Do we really need to pay attention to the alarm? Wake up slow, wake up slow. But baby, you hardly even notice
when I try to show you this song is meant to keep you from doing what you're supposed to. Waking up too early, maybe we could sleep. Make you banana pancakes, pretend like it's the weekend now. And we could pretend it all the time, yeah. And can't you see that it's just raining? There ain't no need to go outside. Ain't no need, ain't no need. Rain on. Bueno, espero baino hobeto joan da ekitaldia, Anbotoko hainbat kolaboratzaile, hainbat lagun, hainbat babesle, alderdi politikoetako ordezkariak hementxe izan duguz, eta oso pozik gagoz izan dugun harreragaz, 10. urteurren honetan, ospakizun xume bat egitea gura gendun, luntz bat, argazki bat atara eta Anbotoko lagunok elkartzeko aitzakia bat ipini, eta nik uste lortu dugula, oso pozik gagoz. Zorionak Anbotori, benetan lan ederra eta politika egiten duzuelako, eta, bueno, zorionak eta beste 10 urtien bintzet jarraitzen baduzue. Eskualdeko euskara hautzezko aldizkari bakarrari zorionak 10 urte hauetan egin duen lan guztiagatik. Bueno, nik gaur hemen egon azko bidatuta azkenean 10. urtea dala Anboto ja, bueno, hasi denetik, orduan, nik nire partetik eta azkenean, Durangoko mankomunidade partetik, zorionak. Zorionak Anboto. Bizotzez eta bene-benetan. Zorionak, bene-benetan. Eta nire zorionak benetako edila, hori baiestatzen da, noizien behin zeo zer idazten dutela bertan. Noizien behin eta luzaroan ganera, Anboto hasi zanetik edo gerotxo zer? Hasi zanetik uste da. Ze aurretik era zen eta zeo zer uste deitzen zeo zer, Luze utze. Baina, ordutik bai, hasi keratik bat. Bueno, zorionak Anbotori aukeri emostalako idazteko eta horretaz aparte inguruko berriak eta jasotzeko aukera emostalako. Bueno, zoritxonak Anbotori 10. urteurra betetzi gaitik gaur berandu heldunaz da enaz agertu argazki zen, baina espero dut 10 urte barru hor argazki zen agertzien. Bueno, zorionak Anbotoko kide guztiei, zoritxonak 10 urte betetze honetan, eta beste 10 edo gehiago izenak jazela.